Also, da tak dringos babdelya. 아니 망어 야르츠에기 한다니마 중이 Więc dzisiaj mamy 12 dzień nauk letnich. Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich lamów, tulku, nauczycieli, wszystkich członków sangi, wszystkich uczniów z różnych ośrodków dharmy na całym świecie. Wszystkich z różnych części świata, którzy słuchają tych nauk. Pozdrawiam was wszystkich. Wczoraj rozpocząłem rozważania na temat życia Buddy Shakyamuniego. I omówiliśmy jego narodziny, jego życie w pałacu, jego praktykę ascezy. Teraz przejdziemy do momentu, w którym stał się Buddą. 상계 남자는 어를 슈연두에네 들리야 다당부 Więc mówiąc o życiu Buddy, 다당부 들리야 노슈부기래 그지 najpierw musimy zacząć od tego. 개부슈는 된데 konta 로 시부 출래야 아니 까와지 까와 Książę Siddhartha 6 lat spędził na praktyce ascezy. Więc on jakby dla nas jest jakby trudno nawet wyobrazić sobie wszelkie cierpienie i trudności, jakie przeszedł podczas tych 6 lat praktyki ascezy. To były bardzo ciężkie wysiłki i praktyki, ale mimo wszystko nie osiągnął stanu, w którym byłby w stanie przekroczyć naturę świata. A wówczas przypomniał sobie coś, o czym powiedziałem wczoraj. Kiedy był małym chłopcem, wówczas i wybrał się ze swoim ojcem na takie dożynki. Więc on jakby udał się na te dożynki, do takiej jakieś miasteczka czy wioski i tam usiadł pod drzewem i usiadł w medytacji. I osiągnął pierwsze bhumi, pierwszą dhyanę. Więc osiągnął taki poziom poprzez tę medytację i odczuł taką przyjemność, takie rozluźnienie w ciele i umyśle, taki przyjemny stan. Ciężko powiedzieć, czy to jest rozluźnienie, czy coś innego. No, poczuł się dobrze. Więc wówczas Budda przypomniał sobie o tym, kiedy byłem dzieckiem, to osiągnąłem taki stan umysłu tylko poprzez medytację, a teraz przez tyle lat wykonuję te różne praktyki ascetyczne i niczego takiego nie osiągnąłem, niczego nie mogę osiągnąć. Wobec czego on postanowił zaprzestać tych praktyk i zaczął
szukać jakiegoś pożywienia, zaczął coś jeść, szukać jakiś, ponieważ był bardzo osłabiony, musiał się wzmocnić i zaczął szukać pożywienia. W tym czasie towarzyszyło mu 5 towarzyszy podczas tej praktyki ascezy w lesie. I kiedy zobaczyli, że książę Siddhartha zaczął jeść, to pomyśleli, o, to w końcu jest tylko przecież książę, on jest tak przywiązany do przyjemności i do komfortu, że w końcu złamał się i zaczął jeść. Więc oni byli bardzo rozczarowani i odeszli od niego po prostu. Oni odeszli i przenieśli się, poszli w stronę Varanasi. Ten las, w którym Siddhartha praktykował ascezę, to był taki las w pobliżu, na brzegach rzeki Nairanjana i tam też się wykąpał. Oczywiście nie jadł przez tyle czasu, no to na pewno też się nie mył. Więc w końcu postanowił się wykąpać. Kiedy się wykąpał, tak długo praktykował ascezę, że w ogóle opadł sił. Całkowicie mógł bardzo łatwo stracić przytomność. Kręciło mu się w głowie. I zobaczyła to młoda dziewczyna, córka pasterza krów. I jej na imię miała Sujata. Więc ona zobaczyła ten Siddhartę wtedy i pomyślała sobie, że trzeba temu człowiekowi pomóc, bo on zaraz padnie po prostu. W związku z tym, ponieważ była córką pasterza krów, to miała w zanadrzu sporo mleka. Miała taki taką owsiankę jakąś, albo jogurt, albo owsiankę, coś takiego. Niektórzy mówią, że to jest bardzo zdrowy posiłek, tak, że ma dużo. Ale w gruncie rzeczy wtedy chodziło o to, że to był bardzo pożywny posiłek, dzięki któremu Buddha jakby wzmocnił się na ciele. Więc to z punktu widzenia Sujaty to była wielka życzliwość, tak? Jakby podobną historię znamy z życia Milarepy, prawda? W którymś momencie Milarepa również jakby doszedł do takiego punktu, w którym stracił przytomność i zasłabł pojawił się pewien człowiek, który mu pomógł, który dał mu trochę pożywienia i wzmocnił Milarepę. Takie jedzenie wówczas jakby wzmacnia ciało i pozwala mistrzowi przetrwać. I jest to duży akt, mówi się, że to jest duży akt życzliwości ze strony ludzi, którzy wspierają takich medytujących. Dlatego mówi się o takiej dużej więzi pomiędzy medytującymi mistrzami a sponsorami, a ludźmi, którzy o nich dbają.
Więc Sudziata była takim sponsorem, taką osobą, która opiekowała się Buddą w owym czasie. Z tego co wiemy, to nie była tylko Sudziata, byli też inni ludzie, którzy mu wtedy pomogli, ale nie będziemy się nad tym teraz rozwodzić. W tym lesie znalazło się takie duże drzewo, które nazywano Ashwata, czy też Pipala. Buddha podszedł do tego drzewa, usiadł pod nim i, i rozpoczął medytację. Wcześniej Buddha praktykował różne niebuddyjskie medytacje, różne niebuddyjskie dhyany, samadhi, nicości i tak dalej. Więc praktykował taki niebuddyjski sposób praktyki siamata, tak? Więc i rozwinął. Ale mówi się, że dopiero kiedy zaczął praktykować wgląd, zaczął rozwijać pradżnię, dopiero wtedy jakby wkroczył w medytację buddyjską, która pozwoliła mu osiągnąć przebudzenie. Wcześniej tego rodzaju metoda medytacji nie istniała, nikt jej nie znał. Buddha jakby zrozumiał, że tylko poprzez tą pradżnię, nie poprzez samą siamatę, ale poprzez pradżnię jest w stanie osiągnąć dhyanę, która przekracza naturę świata, która pozwala przekroczyć wszelkie splamienia, wszelkie klesia, wszelkie zasłony i osiągnąć pełne przebudzenie. Więc książę Siddhartha, więc to nie była żaden rytuał, żadna ceremonia, nic wielkiego. Z zewnątrz nikt by nie posądził tego człowieka o nic wielkiego. Z zewnątrz to był po prostu człowiek, który siedział pod drzewem. To wszystko. To była po prostu zwyczajna sytuacja. I w takiej sytuacji Buddha osiągnął przebudzenie. Wracając do tego drzewa Ashwata, co to za drzewo? To jest taki gatunek drzewa figowego. Później zaczęliśmy go nazywać body tree, czy też drzewo przebudzenia, ale z biologicznego punktu widzenia to jest Ficus cariaca lin. Gdy Buddha się przebudził, co to tak naprawdę zobaczył? Czego doświadczył? Mówi się, że zobaczył naturę wszystkiego, ale co to jest ta natura? To oczywiście jest bardzo duże pytanie, bardzo szeroki temat. Istnieje wiele takich krótkich odpowiedzi na to. W różnych pismach jakby pojawiają się różne odpowiedzi na to pytanie. Więc niektóre pisma mówią, że zobaczył znaczenie 4 szlachetnych prawd. Niektóre pisma mówią, że zrozumiał 12 ogniw współzależnego powstawania. Niektórzy mówią, że osiągnął 4 dhyany i 3 świadomości i urzeczywistnił znaczenie wszystkiego. Oczywiście te wszystkie rzeczy się nawzajem nie negują. Ale nie będę teraz się nad tym rozwodził, bo głównym tematem naszych wykładów jest raczej historia i fakty historyczne, a nie znaczenie przebudzenia. A w każdym razie trzeba wiedzieć, że te opisy w pismach się nie negują. Tak czy inaczej, teraz to miejsce nazywa się Bodh Gaya,
czyli i mówi się, że Buddha osiągnął esencję przebudzenia, Chengchu Ningpo. W tym miejscu pobudowano później świątynię, która jest głównym miejscem pielgrzymek dla wszystkich buddystów. Zgodnie z południowym przekazem buddyjskim mówi się, że Buddha osiągnął przebudzenie w miesiącu Vajshaka, czyli Sagadała. Ale są również inne wyjaśnienia na ten temat, które sobie zaprzeczają, więc nie będę się nad tym rozwodził dzisiaj. Następnie Buddha obrócił kołem dharmy. Więc po tym, kiedy Buddha osiągnął przebudzenie, zobaczył naturę zjawisk, nikt mu nie przeszkadzał, był zupełnie sam, nie było żadnych też myśli, przeszkód w jego umyśle, po prostu spoczywał w samadhi przez 7 dni. Siedział pod tym drzewem przez 7 dni, nieporuszony. Później zakończył to samadhi, przeniósł się pod inne drzewo, gdzie jakby radował się tym wyzwoleniem, którego doświadczał. I tak spędził kolejnych 5 tygodni. My nie osiągnęliśmy pełnego przebudzenia, więc trudno nam sobie wyobrazić, o jakim doświadczeniu tutaj jest mowa. Ale mówi się, że kiedy doświadczamy przyjemności zmysłowych, to jesteśmy przez nie zwodzeni. Natomiast Buddha, który osiągnął całkowite przebudzenie i osiągnął naturę wszystkiego, jakby zobaczył naturę wszystkiego, to doświadczenie jest to kompletnie jakby niewyobrażalne. I po prostu przez 5 tygodni utrzymywał to doświadczenie, po prostu ciesząc się nim. Myślał sobie wtedy, że dharma, którą urzeczywistniłem, jest tak głęboka, tak dogłębna, że trudno ją komukolwiek przekazać, trudno ją komukolwiek wyjaśnić. Nawet gdybym próbował przekazać ją innym, przecież oni tego nie zrozumieją. Jest tak bardzo odległa, tak bardzo różna od tego, czego oni doświadczają, że oni nie będą w stanie tego zrozumieć. Więc z początku Buddha myślał, że nie ma żadnego sensu przekazywać jakichkolwiek nauk innym. Jednak można powiedzieć, że Buddha osiągnął wtedy pożytek dla siebie samego, tak? Osiągnął pełne przebudzenie. Czyli osiągnął pełny pożytek dla samego siebie. Po osiągnięciu tego pożytku dla samego siebie i kiedy już nacieszył się tym doświadczeniem, to w końcu jednak wstał i jednak pojawiło się w nim kolejna myśl, kolejne życzenie, że jednak musi coś zrobić dla pożytku innych. Musi, skoro był w stanie sobie przynieść tyle pożytku, chociaż w części musi przynieść pożytek innym. Więc co, w jaki najlepszy sposób jakby przynoszenia pożytku innym? Nauczanie jej dharmy, przekazywanie im dharmy. Więc pomyślał sobie, że powinien spróbować przekazać znaczenie tego,
co zrozumiał, czego doświadczył, musi obrócić kołem dharmy. Oczywiście to jest taka analogia, prawda? To jest taka, kiedy mamy takie koło w samochodzie, czy też w jakimś wozie, ono się cały czas kręci, prawda? Więc podobnie jest z kołem dharmy. To jest pewna taka analogia jakby raz przekazanej dharmy, która cały czas się kręci, cały czas jest żywa. Więc tak czy inaczej, Buddha wtedy postanowił rozpocząć nauki. Niektórzy uczeni mówią, że wówczas, że kiedy Buddha osiągnął przebudzenie, to z początku miał taką myśl, aby od razu przenieść się do nirwany. Jakby rozpuścić się w przestrzeni całkowitego spokoju. I że był taki moment, w którym miał takie życzenie, żeby coś takiego osiągnąć. Oczywiście to nie jest jakby z punktu widzenia Mahajany, tak tego nie nauczamy. Być może, że miał taką myśl, oczywiście. Inni uczeni już podkreślają, że ponieważ Buddha osiągnął pełne przebudzenie sam, bez pomocy kogokolwiek innego, to znaczy, że praktykował ścieżkę pratyeka Buddów. Później i że Buddha, kiedy zastanawiamy się, jak wygląda ścieżka praktyka Buddów, to właśnie Buddha Shakyamuni jest przykładem tego rodzaju praktykującego. Inni uczeni nie zgadzają się z tym, ponieważ w tamtym czasie byli również inni jakby praktykujący, różni inni mistrzowie, którzy praktykowali dharmę, sami praktykowali dharmę i to na nich Buddha wskazał, opisując ścieżkę praktyka Buddów, a nie na siebie. Więc tutaj różni uczeni jakby różne poglądy mają na ten temat. W każdym razie ludzie się zastanawiają, o czym mówimy, kiedy mówimy o praktykach Buddach. Skąd się wzięła ta tradycja? Jak wyglądała ta tradycja? Skąd wzięła się ta nazwa? Dlaczego wspomina się o niej w naukach Buddy? Następnie Buddha, jak już postanowił, że będzie jednak nauczał, i to najpierw zastanowił się, komu mógłby wyjaśnić swoją dharmę. Wówczas pierwszymi ludźmi, którzy przyszli mu do głowy, byli właśnie tych 5 towarzyszy, którzy towarzyszyli mu w lesie podczas jego nauk, podczas jego praktyk ascezy. Buddha pomyślał, że no nie ma sensu nauczać dharmy kogokolwiek napotka. I pomyślał sobie, że właśnie ci towarzysze najlepiej, najszybciej zrozumieją to, co on miał im do przekazania. Oni razem praktykowali przez kilka lat, razem praktykowali ascezę, więc nawiązała się pewna więź pomiędzy nimi. Dlatego Buddha postanowił przekazać nauki tym 5 towarzyszom. Pomyślał sobie, oni chyba będą w stanie zrozumieć dogłębne znaczenie dharmy, którą odkryłem. I wtedy Buddha postanowił udać się do Varanasi, do parku jeleni.
Więc teraz mówi się, że ten park, teraz ten park jest w Sarnat, ale wtedy było to Migadaya, Varanasi, Migadaya, takie miejsce. Dzisiaj znajdują się tam ruiny świątyni, a król Asioka wzniósł taką kolumnę z lwami, która później stała się takim symbolem niepodległości Indii. Zaś tych 5 towarzyszy nazywa się grupą 5 pierwszych uczniów Buddy. Więc symbol niepodległości Indii jest w zasadzie symbolem przekazania wszystkich pierwszych nauk Buddy. Taka właśnie kolumna powstała w tym miejscu, wniesiona przez króla Asiokę. Więc Buddha przekazał tym pierwszym uczniom 4 podstawowe prawdy oraz uczył ich środkowej ścieżki. I dzięki tym naukom tych 5 pierwszych uczniów którzy byli jego pierwszą sangą, osiągnęli urzeczywistnienie natury. Potem kiedy czytamy życie Buddy w starych przekazach, to tam mówi się, że Jasa, czyli Jasa czy Jasia, który był synem Shakya Suprabuddhy, jego rodzice, jego żona i jego dzieci, oni wszyscy stali się pierwszymi takimi świeckimi uczniami Buddy, czy też pierwszymi upasakami, a Jasia sam osiągnął stan arhata. Więc on osiągnął, jakby urzeczywistnił naturę umysłu, nadal ubrany w zwykłe ubrania gospodarza. Więc oczywiście Więc Jasia nie porzucił swojego życia, nie porzucił swojej rodziny, a mimo wszystko jakby ujrzał naturę wszystkich rzeczy. Nie był szamanerą, nie był mnichem. On miał również czterech braci czy siostry. Miał 50 różnych przyjaciół, którzy wszyscy jakby stali się uczniami Buddy i wielu z nich osiągnęło stan arhata. W ten sposób sanga Buddy zaczęła rosnąć, robiła się coraz większa. Szczególnie kiedy Jasia i jego przyjaciele i rodzina jakby przyłączyli się do Buddy, to ta grupa zaczęła być naprawdę duża. Po tym, kiedy ci ludzie osiągnęli urzeczywistnienie, to Buddha od razu powiedział im, musicie przekazywać dharmę innym ludziom. Powiedział im, że powinni
jakby czerpać ze swojej życzliwości i współczucia przekazywać dharmę na każdy możliwy sposób. Buddha po prostu chciał, aby jego dharma rozprzestrzeniała się jak tylko się, tak dalece jak tylko się da, by przynosić pożytek istotom. Więc taką też radę, takiej rady, taką prośbę przekazywał swoim uczniom, aby przekazywali dharmę dalej. O tym trzeba pamiętać. To dlatego, że z początku Buddha miał myślał sobie, że nie możesz nauczać dharmy, że ona jest zbyt głęboka, że ona i że nie ma sensu przekazywać ją komukolwiek, bo nikt tego nie zrozumie. Ale później jakby zupełnie zmienił zdanie. Buddha jakby miał takie silne później przekonanie, że skoro osiągnął pożytek dla siebie, musi zrobić coś, aby również inni osiągnęli taki pożytek. Jedynym sposobem, aby to osiągnąć, było nauczanie dharmy, było przekazywanie dharmy innym ludziom, innym istotom. Więc to nie było tak, że że Buddha osiągnął przebudzenie i od razu pomyślał sobie, że musi o tym powiedzieć innym, musi koniecznie wszystkim o tym opowiedzieć i to przekazać i zacząć nauczać. Tak wielu ludzi się zachowuje, prawda? Przyjdzie im coś do głowy, przyjdzie im coś do głowy, zrozumieją coś i od razu jakby próbują to komuś powiedzieć, przekazać, szukają słuchaczy i kogoś, kto by ich wysłuchał i od razu nauczają. Z Buddą tak nie było. No i ja. 어제나 상기디 최소야디 다간다 공부 사무실에 아니 미신다 디 시국도的民度是吧 Więc Buddha miał takie głębokie życzenie, aby przekazać dharmę dalej. Więc dopiero kiedy pojawiło się w nim takie bardzo silne przekonanie, takie przekonanie, że musi przekazać dharmę, że powinien uczyć dalej, to zaczął się dokładnie zastanawiać, kto tą dharmę zrozumie. To nie jest tak, że każdemu, kto miał uszy, próbował zatrzymywać i opowiadać o swoim przebudzeniu. Więc ta intencja przekazywania dharmy była bardzo głęboka, ale z drugiej strony Buddha zawsze brał pod uwagę, co przyniesie prawdziwy pożytek i komu. To nie jest tak, że Buddha chciał się popisywać albo przepowiedzieć, albo miał jakieś życzenie, aby jego tradycja przewyższyła inne, czy cokolwiek takiego. Więc teraz będziemy mieli pół godziny przerwy. 라서 나들네만 못해니 슈쳐버시하이. Więc będę kontynuował nauki.
최 콜로고 같네. 안에 다 상계적인 뉴스 제제 당한 저기 나마 상계와 탐지에게 겹수 줘서에게 다 Potem, 겸 gdy Buddha po raz pierwszy obrócił kołem Dharmy, pojawiły się trzy klejnoty, tak? Trzy klejnoty, w którym przyjmujemy schronienie się wyłoniły, czyli mieliśmy Buddę, Dharmę i Sangę. Pojawiła się Buddha, potem Buddha opuścił Varanasi i przeniósł się do Magady i tam zgromadziło się wokół niego bardzo dużo uczniów. Jak mówiłem, wtedy w Indiach było 16 takich najważniejszych królestw. I właśnie w Magadzie praktyki duchowe się najbardziej rozwijały, więc gdy Buddha tam powrócił, to zgromadził bardzo wielu uczniów. Między innymi taki znany Uruvela Kasapa, taki znany hinduistyczny jakby nauczyciel, również został i jego dwaj bracia również zostali uczniami Buddy. To sprawiło, że Buddha stał się bardzo sławny. Był bardzo znany w całej Magadzie. Ten Uruvela Kasapa był bardzo ważnym nauczycielem, znanym w całej Magadzie, więc kiedy on i jego bracia i wszyscy jego uczniowie zostali uczniami Buddy, to było bardzo wielkie wydarzenie. Buddha stał się bardzo sławny w całym królestwie. Wszyscy byli zadziwieni, wszyscy się tym zainteresowali, tym wydarzeniem. Jak do tego doszło, jak to było możliwe. Więc Buddha jakby sprowadził wszystkich swoich uczniów do Rajgiru. To była stolica Magady, tak? Gdy dotarli do Magady, do Rajgiru, tam mówiliśmy także, że tam był król Bimbisara. Wczoraj się pomyliłem, mówiłem, że po drodze do Buddha spotkał króla Bimbisara. To nie był król Bimbisara wtedy, to był król Prasenajit. Ponieważ Kapilavastu i Devadatta były częścią królestwa Kosali i królem tej Kosali był Prasenajit. To właśnie i w związku z tym, że on był królem Kosali, to właśnie jakby król uważał, że Siddhartha był jednym z jego poddanych, dlatego próbował go przekonać do tego, aby nie porzucał królestwa, aby przejął jakby władzę, ale natomiast tutaj w Magadzie królem był król Bimbasara, który właśnie stał się jednym z takich świeckich uczniów Buddy. Jednocześnie król Bimbasara stał się patronem Sangi, darczyńcą i ofiarował Buddzie miejsce, w którym mógł się zatrzymać razem ze swoim zgromadzeniem Sangi. To była ich jakby pierwsza rezydencja, czyli bambusowy zagajnik. I to było miejsce, w którym Buddha mógł się zatrzymać do którego zmierzali wszyscy ludzie, którzy chcieli go spotkać.
E, Wszyscy ludzie ze wszystkich kast, ze wszystkich warstw społeczeństwa przybywali do tego miejsca, aby wysłuchać nauk Buddy. Codziennie ktoś przychodził i ktoś stawał się buddystą, ktoś przyjmował schronienie w Buddzie, od Buddy. Między innymi wtedy właśnie, kiedy Buddha przebywał w Rajgirze, trzech głównych i ważnych z uczniów Buddy się pojawiło. Shariputra, Maudgalayana i Mahakasyapa. Na pewno znacie Shariputra i Maudgalayanę. To byli dwaj mnisi. Więc Shariputra miał największą prażnię, Maudgalayana miał największe moce, zaś Mahakasyapa był jakby takim później osobą, która utrzymywała nauki po odejściu Buddy, po Mahaparinirwanie Buddy. Więc to byli jakby tacy główni męscy uczniowie, główni uczniowie Buddy. Trzech jakby głównych mnichów, można powiedzieć. I oni właśnie zostali uczniami Buddy w tym czasie, kiedy Buddha przebywał w Magadzie. Następnie Buddha przeniósł się do Kosali, do swojego jakby ojczyzny, do swojego królestwa i tam przekazywał nauki. Tam Buddha spotkał spotkał Sudatta Anatta Pindata. To był jakby główny, jeżeli się nie mylę, to był jakby główny uczeń Buddy, który nie był mnichem, główny świecki uczeń Buddy. On najprawdopodobniej mieszkał w Shravasti, w stolicy Kosali, królestwa Kosali. I najprawdopodobniej był wtedy największym kupcem w całym mieście. On codziennie rozdawał jedzenie, czy też karmił wielu sierot. I stał się sławny z tego powodu, gdyż zawsze wiadomo, że on zawsze karmił osoby, które nie miały co jeść, którymi nikt się nie opiekował. Więc Anatta Pindada to był właśnie taki, to imię właśnie oznaczało tego, kto karmi osoby bez opieki. Więc ten kupiec jakby udał się w którymś momencie do Rajgiru i tam usłyszał o Buddzie. No, pomyślał sobie, skoro tu jestem, to pójdę go zobaczyć. Więc pewnego dnia przed świtem jakby udał się do tego bambusowego zagajnika, w którym przebywał Buddha i przyjął schronienie od Buddy i zaprosił go do Shravasti. Powiedział, proszę przyjdź do Shravasti, proszę przyjdź do Kosali, do Królestwa Kosali, do stolicy Shravasti i tam udzielaj nauk. I Buddha przyjął to zaproszenie. Anatta Pindada Więc, tak jak mówiłem, ten król Magady ofiarował
pewne miejsce, taki zagalnik dla Buddy i jego uczniów, więc Anathapindata postanowił, że też stworzy takie miejsce i w Shravasti e, był taki inny zagajnik, taki park, księcia Jetta i Anathapindata jakby kupił od księcia ten park, czy też ten zagajnik. Najpierw, najpierw, e, najpierw książę nie chciał go sprzedać, ale Anathapindata był bardzo uparty i bardzo nalegał. Więc książę powiedział, nawet jeżeli pokryjesz cały teren parku złotem, to jeżeli pokryjesz zbierzesz tyle złota, że byłbyś w stanie pokryć cały teren tego parku, to wtedy go sprzedam. I Anathapindata zebrał tyle złota. Był jakiś proces sądowy na ten temat. I Anathapindata powiedział, to powiedziałeś przecież, że mam pokryć ten teren złotem, tak? To wtedy mi go sprzedasz i tak dalej. Tak czy inaczej Anathapindata wygrał ten proces i on był bardzo bogaty i kupił ten park za bardzo dużą cenę. I na terenie tego parku wybudował małą świątynię, mały jakby klasztor. Wybudował go w 3 miesiące, więc najprawdopodobniej to była bardzo jakaś prosta konstrukcja z drewna. Tak czy inaczej, Buddha zatrzymał się tam i nauczał dharmy bardzo długo. Buddha przeniósł się tam oczywiście z Magady. To było takie miejsce, gdzie Buddha jakby przebywał najdłużej. Król Shravasti, Prasenajit, ten król Kosali, również przyjął schronienie w Buddzie. I chociaż zwlekał z tym bardzo długo, ale w końcu przekonała go jedna z jego żon. Jedna z królowych miała na imię Malika i ona go przekonała króla, aby przyjął schronienie w Buddzie. Więc król stał się również uczniem Buddy. Ojciec Buddy usłyszał o tym wszystkim i jakby zrozumiał, że to jest jego syn. Nie widział swojego syna przez długie lata. Więc kiedy usłyszał o tych wszystkich jakby sytuacjach, o tych wszystkich rzeczach, które Buddha osiągnął, to postanowił, że powinien się spotkać z synem. Zaprosił Buddę do Kapilavastu. Więc tutaj jest jakby mamy taką sutrę Mahayany, spotkanie ojca i syna, prawda? I to jest właśnie obrazek ilustrujący tą sutrę, kiedy Buddha również spotkał tam swoją żonę i syna. Więc kiedy Buddha i jego orszak przybyli do pałacu, tu jest jakby taki obrazek, który
który pokazuje Jashodarę i Rahulę. Oni oboje również przyjęli, stali się mnichem, przyjęli ślubowania i stali się uczniami Buddy. Podobnie jego syn Rahula również przyjął ślubowania. Chociaż w tym momencie był bardzo młody, był jeszcze chłopcem. Więc w tym czasie Buddha udzielił mu tylko ślubowań nowicjatu. I oddał pod opiekę jednemu ze starszych uczniów. Więc Buddha, kiedy udał się do Kapilavastu, do swojej jakby ojczyzny, oczywiście wiele osób z tego klanu Siakiów wielu było takich, którzy przyjęli schronienie, czy też ślubowania od mnichów, od mnisie, nawet nie pytając nawet nie pytając o pozwolenie swoich rodziców. Między innymi był jego właśnie, był Devadatta, i Ananda, jego brat Nanda. I oni wszyscy należeli do kasty Kshatriyów, prawda? Do kasty, tej władczej kasty, arystokracji, ale pomiędzy nimi również był na przykład należący do najniższej kasty fryzjer, czy też fryzjer Upali, barber. Aha. Ludzie z tej kasty w owym czasie nie mogli praktykować żadnej dharmy, nie mogli wykonywać żadnych religijnych rytuałów. Nie wolno im było recytować żadnych słów dharmy, żadnych tekstów dharmy. Mogli tylko recytować nama, czyli pokłon Tobie, czy coś takiego. Więc siudras, ci z najniższej kasty nie mieli, więc ktoś taki jak Upali stał się członkiem sangi mnichów w tym czasie. To było nie do pomyślenia, to było naprawdę, więc w tym samym czasie przyszli ludzie z klanu Siakya, tak? Z arystokracji Siakya, z rodziny Buddy. W tym samym czasie chcieli też przyjąć schronienie, więc oni poprosili Upali, aby obciął im włosy, prawda? Żeby przyjąć ślubowania, trzeba sobie ogolić głowę, obciąć włosy, więc oni najpierw zawołali Upali, aby po prostu ich ogolił, aby obciął włosy i ogolił. Przepraszam, teraz już rozumiem. Upali zawsze jakby ich strzygł. I nagle właśnie Upali był tym, który przygotowywał tych młodych arystokratów do przyjęcia schronienia i ślubowań. Więc książę rozpoznał tego Upali, że to był jego fryzjer. I zaczął płakać. I Upali się spytał, się spytał, co się stało, a książę powiedział,
już więcej cię nie zobaczę, już więcej cię nie zobaczę, bo przyjmę schronienie, przyjmę ślubowania mnisie i będę wędrownym praktykującym. Opuszczam pałac. Więc ten książę mu tak wyjaśniał to Upali, na co Upali mu powiedział, że on również przyjmie ślubowania. Więc oni wytłumaczyli Upali, że oni wszyscy opuszczają pałac i że oddają wszystkie swoje klejnoty, wszystkie swoje ozdoby, zebrali je wszystkie i dali Upali. Więc oni pomyśleli, że Upali może je sprzedać, może i wszyscy ci młodzi arystokraci jakby bardzo cieszyli się z tego, że będą mogli pomóc w ten sposób jakby Upali swojemu fryzjerowi. Ale Upali pomyśli, jeżeli ja przyjmę te wszystkie klejnoty, jeżeli król Siododana i wszyscy ministrowie o tym usłyszą, to pomyślą, że je ukradłem. Ukażą mnie, na pewno mnie ukażą za to. Więc może po prostu udam się z nimi. Najlepiej będzie, jak opuszczę pałac razem z nimi. Wyrzucił wszystkie te klejnoty przy drzewie gdzieś i udał się do Buddy, by przyjąć ślubowania. Chociaż myślał też, ale miał wątpliwości. Oni wszyscy należą do kszatriyów. Ja jestem siudrą, jestem zwyczajną osobą z takiej niskiej kasty, więc jak mogę przyłączyć się do tej arystokracji? Więc Upali myślał w ten sposób i popłakał się jakby ze smutku, że pewnie cały ten pomysł się nie uda. I wtedy usłyszał głos, ktoś się spytał, dlaczego tak płaczesz, dlaczego jesteś taki smutny? Upali podniósł głowę wtedy i to był Shariputra. Shariputra zaczął z nim rozmawiać, dlaczego płaczesz, dlaczego jesteś taki smutny? Więc Upali poprosił, ty jesteś wielkim uczniem Buddy, jak się z nim zobaczysz, to proszę spytaj, czy ktoś taki jak ja, który należy do kasty siudrów, czy mi wolno zostać uczniem Buddy, czy mi wolno również przyjąć ślubowanie mnisie? Być może proszę, spytaj go. Shariputra spytał, jak masz na imię? A on powiedział, nazywam się Upali. A Shariputra od razu odpowiedział, Dharma Buddy nie rozróżnia, nie akceptuje klanów ani kast. Każdy jest równy, każdy w ten sam sposób może praktykować i przyłączyć się do zgromadzenia sangi. Więc na pewno wolno ci przyjąć ślubowania. Więc proszę po prostu chodź ze mną.
Jestem pewien, że Buddha ucieszy się, że przyjmiesz ślubowania. Więc Upali oczywiście bardzo się ucieszył, poszedł z Shariputrą i przyjął ślubowania. Więc on w rezultacie przyjął ślubowania zanim wszyscy ci arystokraci z klanu Siakya przyjęli te schronienie. W związku z tym on był jakby starszym mnichem od tych arystokratów. W związku z tym, ponieważ on był starszym mnichem, ci nowicjusze, którzy przybyli po nim, aby przyjąć ślubowania, musieli się mu pokłonić. Mieli pewien problem z tym, aby pokłonić się komuś z kasty Siudra. Szczególnie Devadatta bardzo się temu sprzeciwiał. Co to pokazuje? Później Upali był największym mistrzem dyscypliny, największym mistrzem Vinaya. Później, gdy podczas tego zgromadzenia, w którym wszyscy spisywali słowa nauki Buddy, Upali był bardzo pomocny, szczególnie w zgromadzeniu tych wszystkich nauk dotyczących Vinai. Buddha miał równe współczucie dla wszystkich ludzi z wszystkich kast, z wszystkich warstw społecznych. Wcześniej system kastowy w Indiach był bardzo silny, natomiast Buddha jakby odwrócił go do góry nogami. Po prostu uczył, że nie ma żadnych wyższych ani niższych kast. Każdy ma prawo praktykować dharmę. Każdy może to uczynić, każdy może osiągnąć rezultaty tej praktyki. Więc to było jedno z najważniejszych wydarzeń podczas tego okresu życia Buddy. Więc tutaj teraz kolejnym ważnym wydarzeniem było udzielenie święceń Prajapati. Jak wiemy, matka Buddy umarła po 7 dniach od jego narodzin, więc wychowywała go jego macocha, siostra mamy. Więc Prajapati, kiedy zobaczyła, że wszyscy ludzie, wszyscy młodzi mężczyźni z klanu Siakya przyjmują schronienie w Buddzie i przyjmują też ślubowania mnisie, więc ona postanowiła, przyszła z innymi kobietami ze swojego klanu i przyszła do Buddy z tym samym pytaniem, z tą samą prośbą. Buddha z początku odmawiał, ale ona jakby ponawiała swoją prośbę wielokrotnie. Dopiero kiedy Prajapati rozmawiała z Anandą i prosiła Anandę o to, i Ananda był takim jakby osobą, która przekazywała tą prośbę Prajapati do Buddy. W końcu Ananda uzyskał zgodę Więc Buddha miał takie wątpliwości, że najprawdopodobniej sangha mnichów i sangha mniszek nie będzie wiedziała, jak się do siebie nawzajem odnosić.
że pojawią się pewne konflikty pomiędzy nimi. W związku z tym zgodził się na to, aby powstała Sangha Bhikshunich, ale postanowił, że bikszuni muszą, że mniszki muszą przestrzegać 8 dodatkowych darm, 8 dodatkowych wskazań i że będą podlegać, że będą posłuszne sandze mnichów. Później w Indiach prawa kobiet stawały się, z początku kobiety miały bardzo dużo wolności i uczestniczyły w życiu duchowym, w debatach filozoficznych i tak dalej, ale z czasem ich prawa stały się, ich wolność była coraz bardziej ograniczana. Natomiast Buddha pod tym względem ich nie dyskryminował. Pomiędzy różnymi uczennicami czy też mniszkami Buddy były bardzo wyjątkowe uczennice, na przykład Krzema, która była najinteligentniejsza, Damadina, która miała najwięcej, Krzema, która miała najwięcej wiedzy, Dharmadina, która miała najwięcej prajni, Upala Vida, która miała największe moce takie, natomiast Kisa Gotami, która osiągnęła największe urzeczywistnienie i tak dalej. To były bardzo wyjątkowe uczennice Buddy. Kisa Gotami mówi się, że osiągnęła największe urzeczywistnienie. Więc ja korzystam z tych pośród męskich, jakby pośród mnichów i pośród męskich mnichów było też bardzo dużo takich świeckich uczniów Buddy, którzy osiągnęli na przykład wielkie zrozumienie dharmy. Między nimi był na przykład Chitta, który osiągnął największe zrozumienie dharmy. Podobnie był Uga z Vaishali i też inny uczeń Buddy Mahanaman, którzy byli jakby największymi takimi patronami, takimi największymi sponsorami Buddy i uczniów Buddy. Na przykład był też morderca, który zabił bardzo wielu ludzi, Angulimala, który był takim w zasadzie najsłynniejszą bandytą w tej części Indii. Podobno zabił 999 ludzi. Podobno niektórzy mówią, że nawet więcej. Kiedy zabił jakąś osobę, to odcinał jej palec i robił sobie i przywiązywał sobie ten palec do takiego sznura, który nosił jak naszyjnik. Był bardzo, bardzo taki dziki, bardzo groźny, wszyscy się go bali. Ale Buddha udzielił mu nauk i Angulimala został uczniem Buddy, a później został arhatem. Więc bez względu na to, jak okropna była osoba, było wiele osób, których wszyscy krytykowali, których nikt nie lubił w całej społeczności, ale mimo wszystko Buddha przyjmował ich do swojego zgromadzenia uczniów i ci ludzie się zmieniali.
Pośród 16 arhatów był na przykład Chulapantaka. To był uczeń Buddy, który nie potrafił niczego zapamiętać, żadnych słów, żadnego tekstu, żadnych nauk. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że był ograniczony umysłowo. On coś uczył się i nie mógł w stanie tego zapamiętać i tak dalej, ale Buddha w taki sposób nim kierował, w taki sposób go nauczał, że on urzeczywistnił naturę umysłu. I było wielu innych takich sławnych uczniów Buddy. Nie jesteśmy w stanie wymienić ich wszystkich tutaj. O jednym uczniu musimy powiedzieć nieco więcej. Sutra Nepata. To były takie krótkie sutry. W tej sutra Nepata, w tym Parayan, tam jest taki rozdział, który się nazywa Parayana Vaga. Więc to jest jakby rozdział Sutta Nipaty w sutrach Theravady. Więc ta Parayana Vaga to jest jakby opisuje jakby tytuł oznacza pojazd, który przekraczający wszystko pojazd, czy coś w tym stylu. Na południu Indii istnieje taki region Dekan, w którym mieszkał pewien Brahmin, który nazywał się Bavarin. Więc on zebrał 66 swoich uczniów i podróżował i przebył przez całe Indie, aby spotkać Buddę i otrzymać od niego nauki. Nawet dzisiaj to jest kilka godzin w samolocie albo kilka dni w pociągu, więc oni szli piechotą, więc zajęło im to dość długo, żeby się tam pojawić na północy Indii. Pomiędzy tymi 66 uczniami jeden był Ajita, Mipampa, czyli niezwyciężony, a drugi się nazywał Tisameteya, czyli Jampa. Więc później uczeni jakby zaczęli twierdzić, że to był właśnie Maitreya, Bodhisattva Maitreya, o którym mowa, który pojawia się później w sutrach Mahayany. Być może, że to była że to jest jedna i ta sama osoba. Tak czy inaczej. Więc nawet ludzie z południa Indii, z daleka, przybywali spotkać się z Buddą. To oznaczało, że Buddha był bardzo sławny w całych Indiach i też oznaczało, że Buddha przyjmował wszystkich, był Oczywiście wszyscy kszatrijowie z północy Indii go wspierali i go bronili. Tak czy inaczej, w tym czasie buddyzm zaczął się bardzo szybko rozwijać. Kiedy Buddha odszedł w parenirwanę, to buddyzm rozprzestrzenił się już praktycznie w całych Indiach. To jest tak jakby nic nie było w stanie tego powstrzymać. Nic nie było w stanie powstrzymać buddyjskich nauk.
ani szamanie, ani bramini, ani bogowie, ani demony, po prostu nic nie było w stanie zatrzymać buddyzmu w tym czasie. Jak często mówimy, że tam, gdzie bogowie się cieszą, to i cieszą się demony, prawda? Więc nawet w życiu Buddy pojawiły się problemy i pojawiły się przeszkody, pewne ważne wydarzenia. Najważniejszym z nich było najważniejszym jakby takim troublemakerem był Devadatta. To było jakby jedną z najważniejszych wydarzeń, jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu Buddy była schizma w sandze Buddy, czyli rozbicie jakby zgromadzenia uczniów Buddy na dwie frakcje, których właśnie które wywołał Devadatta. Mówiliśmy wcześniej tak o tym, że w Magadzie rządził król Bimbiswara, natomiast jego syn Ajatasatru zabił króla za namową Devadaty, aby sam zabił swojego ojca, aby sam zostać królem. I Ajatasatru stał się uczniem Devadaty, więc Devadatta stał się bardzo sławny, tak? Stał się bardzo ważny w ten sposób, bo król był jego uczniem. Więc Devadatta już tak się dobrze poczuł w tej roli, że postanowił przyjąć kontrolę nad całą sangą Buddy. Buddha już się starzał, a Devadatta mówił mu: o, ty się starzejesz, ty jesteś coraz starszy, może przekaż mi całą sangę, ja się nimi zaopiekuję i tak dalej, i tak dalej. Więc on miał takie silne życzenie, jakby przejąć całą kontrolę nad sangą Buddy. Oczywiście Buddha się na to nie zgadzał, co wywoływało w Devadacie coraz większy gniew. I w związku z tym Devadatta postanowił pozbyć się Buddy. I próbował to zrobić na wiele różnych sposobów. Jednym z pomysłem było wysłanie szalonego słonia, aby zabił Buddę. Tego słonia najpierw otumaniono alkoholem. Niektórzy mówią, że to był jeden słoń, niektórzy, że to było wiele słoni. Tak czy inaczej, słonie się upiły i wysłano później te słonie na ścieżkę, na drogę, na drogę, którą podążał Buddę, ale Buddzie udało się uspokoić te słonie. Więc Devadatta pomyślał: no muszę to zrobić sam w takim razie, więc po prostu próbował zrzucić jakby wielki głaz na Buddę, kiedy ten przechodził dołem drogą. Devadatta jakby obsunął w dół ten głaz i on niemal zabił Buddę, ale oczywiście Buddha przeżył. Devadacie jednak udało się zranić Buddę w nogę. Także, więc kolejną rzeczą, jaką Devadatta próbował zrobić, zrobił, więc Devadatta postanowił, że właśnie że odbierze sangę, jakby zgromadzenie Buddy w inny sposób i wymyślił 5 dodatkowych ślubowań.
Więc on postanowił, że jego uczniowie w ogóle nie będą jeść mięsa. Buddha postanowił, że można jeść mięso, które nie zostało specjalnie dla nas zabite, tak? Albo którego nikt dla nas nie upolował, na przykład, które padły, od zwierzęcia, które padło i tak dalej. Wobec czy a Devadatta jakby zaczął mówić, o ja mam dużo lepsze ślubowania, u mnie nikt nie może jeść żadnego mięsa. I wiele innych jakby i kilka innych ślubowań wymyślił Devadatta i był bardzo jakby tak zręcznie rozmawiał, szczególnie z tymi młodymi, nowymi uczniami Buddy i rozbił zgromadzenie uczniów na dwie grupy. Devadatta już myślał sobie wtedy, że o, teraz to ja im pokażę. Ale w końcu Shariputra i Maugalyayana zostali wysłani do Devadaty, aby przekonać i jakby połączyć Sangę z powrotem e, i oczywiście później ta grupa i udało się to oczywiście Shariputrze i Maugalyanie. Większość uczniów wróciła i jakby połączyła się z powrotem. W tym zgromadzeniu Devadaty był na przykład Kokalika, był Kamoka Tisa i Ajata Shastru. Ten, który zabił swojego ojca i który później miał wielkie wyrzuty sumienia z tego powodu i wrócił do Buddy i był jego uczniem. Król Kosali miał również innego syna, Virudakę, który wyrzucił swojego ojca, wyrzucił ojca po prostu z miasta i sam został królem. I to był ten król Prasenajit. Król Prasenajit po prostu zaczął żebrać, nie miał co jeść i ostatecznie zmarł. Więc później ten król jakby zniszczył Kapilavastu, zniszczył praktycznie dużą część królestwa Koszali. Więc on Później w klanie Shakya jakby pojawili się ludzie, którzy po prostu jakby nie poważali, nie szanowali Vidyadhaka za to, co zrobił. Za to, że wyrzucił króla, za to, że go tak potraktował, więc ostatecznie właśnie Vidyadhaka jakby się zemścił na nich i zabił bardzo wielu ministrów z klanu Shakyów. Więc w tym czasie jakby wydarzyło się bardzo wiele takich smutnych, złych zdarzeń. Teraz przechodzimy do parinirwany Buddy. Więc w końcu Buddha w którymś momencie opuścił Rajgir, przekroczył Ganges i planował udać się do Vaishali. W tym czasie jakby przechodził przez wiele miasteczek, przez wiele wiosek. W końcu zatrzymał się w takim miejscu, które się nazywało Gandharva Nagara. Tam był kowal, Chunda, który ofiarował Buddzie jedzenie. Więc wygląda na to, że to jedzenie było
spowodowało pewne zatrucie w organizmie Buddy. Budda w końcu był pewien zły uczeń Buddy, zły Bikszu, który, który, który jakby włożył, który najprawdopodobniej jakby dołożył pewien jakiś metal, wrzucił do jedzenia Buddy. Budda zjadł to jedzenie i to najprawdopodobniej było powodem tego skażenia, więc Budda zaczął wymiotować krwią, miał biegunkę. Więc niektórzy mówią, że to była wieprzowyna, niektórzy mówią, że to były jakieś grzyby. Tak czy inaczej, to Budda się pochorował. Więc to jest jakby główny powód, dla którego odszedł. Jest takie dość znane japońskie lekarstwo. A lekarz, przepraszam, nie lekarstwo, bo lekarz, który jakby zaczął badać, co spowodowało, że Budda umarł, na co zachorował. I jakby badał sutrę Parynirwany w różnych językach i jest jedna w języku Pali, jedna w sanskrycie. I jakby on badał te sutry, żeby sprawdzić, na co Budda zachorował. Więc wygląda na to, że to był jakiś problem właśnie z trawieniem, jakiś problem w żołądku. Tak mówi ten uczony lekarz japoński. Tak czy inaczej, Budda jakby mimo tej choroby wszedł dalej i doszedł do Kushinagara. I ten czas, w którym Buddha odszedł, też jest opisywany przez wielu uczonych w różny sposób. Mówi się, że kiedy Buddha odszedł w Parynirwanę, to Buddha przewidział, że najprawdopodobniej mogą się pojawić jakieś dysputy, jakieś kłótnie pomiędzy jego uczniami, pomiędzy jakimiś wpływowymi ludźmi. Ale z jakiegoś, przepraszam, nie zrozumiałam, z jakiegoś powodu Buddha wybrał to miejsce Kushinagara. Buddha wiedział, że wkrótce przyjdzie mu umrzeć, że już nie będzie żył długo, ale do ostatniej chwili chciał pomagać istotom. I tłumaczył wszystkim, że Chunda był niewinny, że Chunda nie zrobił nic złego. On oczywiście był bardzo smutny, że spowodował chorobę Buddy i tak dalej. Natomiast Buddha powiedział, że absolutnie, że ta zasługa, którą zebrał, ofiarowując ostatni posiłek Buddzie, sprawi, że on w przyszłości będzie bardzo bogaty. Buddha w tej nocy, w której Buddha odszedł, przyszedł jeden człowiek, który się nazywał Subhadra, który miał bardzo trudne pytania. On był takim wątpiącym, takim marudą. I on jakby nalegał, że musi się zobaczyć z Buddą i musi z nim o tym porozmawiać. Miał jakieś filozoficzne dylematy. Ananda go zatrzymał i powiedział, że no to jest jakiś przemądrzały człowiek, który ma jakieś trudne pytania. Nie można przeszkadzać teraz Buddzie. On jest chory, a ty będziesz mu zadawał takie pytania. Ale Buddha podsłuchał tę rozmowę
i zaprosił tego Subhadrę do siebie, porozmawiał z nim. Więc Subhadra zadał swoje pytania, Buddha odpowiedział na te pytania. Więc pytanie było takie, która religia jest właściwa, który wielu mędrców mówi, że oni są najważniejsi, że oni są najlepsi, więc jak to Buddha odpowiedział, że jeżeli praktykujesz właściwą ścieżkę, to jesteś, jeżeli praktykujesz doskonałą ścieżkę, to stajesz się doskonałym praktykującym. Jeżeli nie praktykujesz doskonałej ścieżki, to nie staniesz się nigdy doskonałym praktykującym. Więc Buddha odpowiedział jakby w ten sposób, że należy jakby osądzać religię podarnie, po naukach, a nie po zewnętrznych jakby nie po tym, jak ona wygląda jakby z zewnątrz. Więc Buddha mu poradził praktykuj tą ścieżkę, która faktycznie zmienia twój umysł, która faktycznie wpływa na twój umysł. Więc ten człowiek zobaczył, że Buddha ma faktycznie takie no, szerokie poglądy, że faktycznie i stał się ostatnim uczniem Buddy, ostatnią osobą, która przyjęła od niego schronienie. Wtedy Buddha odszedł w parinirwanę. Więc nauczał dharmy i prowadził uczniów do ostatniej chwili. Nieustannie. W tradycji Theravady jest sutra Mahaparinirvany i zgodnie z tą sutrą Buddha jakby udzielił różnych przepowiedni, co się stanie z Sangą, co się stanie z jego uczniami. Więc on mówił między innymi, że wy wszyscy, i że ta sutra mówi, że tuż przed odejściem Buddha po prostu zapytał ich wprost, czy macie jeszcze do mnie jakieś pytania? Ja już długo nie pożyję, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeżeli jeszcze chcecie coś wiedzieć, jeżeli jeszcze mogę w czymś wam pomóc, to proszę powiedzcie to teraz. Więc Buddha powiedział, nie ma żadnej dharmy, nie ma żadnych nauk, których bym wam nie przekazał. Niczego przed wami nie ukryłem, niczego przed wami nie zataiłem, niczego nie ma nic, czego bym mnie już nie nauczał. Wszystko powiedział, że wszystko przekazałem, wszystko jest jasne na zewnątrz i wszystko jest jasne wewnątrz. Powiedział również, że nie powinni wybierać swojego lidera, że Sangha sama powinna się organizować, sama sobą rządzić, że nie potrzebuje żadnego jednego jakiegoś lidera, jednego zarządcę i tak dalej. Więc nie chodziło mu o to, że nie powinni oni wybierać jego następcy. Oczywiście, że później po odejściu Buddy był Mahakshyapa, Ananda, Madhyantika i inni uczniowie Buddy, którzy to byli tacy najstarsi uczniowie, którzy
Ale oni nie byli jakby liderami, oni po prostu utrzymywali dharmę w doskonały sposób, więc inni uczniowie w naturalny sposób ich słuchali. I jakby oni przekazywali dharmę Buddy jakby dalej. Ale to nie było tak, że jakiś następca Buddy został wybrany albo Buddha wyraźnie powiedział, że Sangha jako zgromadzenie jest najważniejsza. Nie musi mieć lidera. Buddha powiedział, w przyszłości macie być swoim własnym światłem, w przyszłości macie być swoim własnym opiekunem. To, czego macie się trzymać, to jest dharma. To dharma jest waszym światłem, dharma będzie waszą ziemią, waszym światłem, waszym przewodnikiem, że jakby, więc i jeżeli macie się czegoś trzymać, czy do czegoś lgnąć, to lgnijcie właśnie do dharmy. Powiedział też również, żeby nie martwili się o jego ciało po śmierci, że o relikwie, to was nie dotyczy. To macie być pilni w swojej praktyce, osiągnąć cel swojej duchowej ścieżki, a nie zajmować się moimi relikwiami i tego rodzaju rzeczami. Nie macie się też nie martwić tym, że nie będziecie mieli nauczyciela po tym, jak odejdę, ponieważ ja przekazałem wam całą dharmę i dharma będzie waszym nauczycielem. Dharma i Vinaya to są wasze wskazówki i po prostu trzymajcie się nich, praktykujcie dalej. To wystarczy. Wielu praojców Kadziu również mówiło podobnie, prawda? Gampopa powiedział, że również, że jak odejdę w parynirwanę, wszyscy mówili, gdybym tylko mógł spotkać znowu Gampopę i tak dalej. Natomiast bo Gampopa im wyraźnie powiedział, zostawiam wam swoją dharmę. Nie, więc Gampopa mówił, nie smućcie się w przyszłości, nie macie... Zostawiam wam klejnot dharmy, klejnot ścieżki wiodącej do przebudzenia, więc nie musicie się smucić, kiedy odejdę. Gampopa powiedział, nie ma nic lepszego, to jest w zasadzie nawet lepsze niż spotkanie nauczyciela, lepsze jest praktykowanie jego dharmy. Jak się zastanowić nad tym, to ilu ludzi tak praktykuje? Marpa, Milarepa i Gampopa są bardzo ważni i bardzo ważne jest otrzymanie od nich błogosławieństw. Tak, bardzo większość ludzi jakby myśli w ten sposób. Mało kto jakby przykłada wagę do reprezentacji do ich mowy, do dharmy, którą przekazali. Wszyscy chcą jakieś relikwie, jakieś błogosławieństwa, tak, ciała, a nikt nie przyjmuje, a nikt nie przykłada wagi do błogosławieństwa, do relikwii, do tego, co pozostało z ich mowy, do dharmy, którą przekazali. Więc wszystkie Niektóre tomy dharmy stoją na półkach w ogóle przez 300-500 lat, 500 lat pokryte kurzem. Nikt ich nie czyta. Wszyscy chcą tylko jakichś błogosławieństw. Ale trzeba te książki otworzyć, zastanowić się nad znaczeniem, doświadczyć tego znaczenia. W końcu to nie są cegły i kamienie, z których można stworzyć jakiś kolejny mur wokół klasztoru. Ta dharma została po coś przekazana. Ona
Więc powinniśmy o tym pamiętać. 다 타마 타마 될이야. 상계 좀 된디 공부 좀 W 하려고 końcu, na samym 타마 końcu. 타마 될이야. 대접에 미 참지를 가르쳐온다. 걔나들 더 동이네. 더 받을 좀 가르유. Buddha otoczony swoimi uczniami pytał jeszcze raz uczniów, spytał 3 razy, czy macie jeszcze jakieś pytania, czy macie jeszcze jakieś wątpliwości, bo ja odchodzę. Więc kiedy zapytał tak 3 razy, a wszyscy po prostu siedzieli w milczeniu. Wszyscy byli tacy smutni. Byli tacy smutni, że nie byli w stanie wydobyć z siebie ani słowa. Więc ostatnimi słowami Buddy było: wszystkie zjawiska są nietrwałe. Wszystkie złożone zjawiska są nietrwałe. Wszystko się zmienia, nic nie zostaje takie same. Musicie być uważni i musicie o tym pamiętać. I wtedy jakby wszedł w samadhi i odszedł w parinirwanę. Nawet w momencie śmierci nie przestawał uczyć uczniów. Cały czas chciał rozwiać wszelkie ich pytania, wszelkie wątpliwości. Miał tyle życzliwości i tyle miłości dla nich. 어다 드린 주스다네. 상기에 디 가르쳐다. 공을 계속하면 시주스다네. 공부 좋아하는 브레스. Więc ten malunek przedstawia parinirwanę Buddy. Buddha odszedł w wieku mniej więcej 80 lat. Ci mieszkańcy Kushinagara zadbali o jego zwłoki, ofiarowali kwiaty, ofiarowali różne kadzidła i skremowali jego ciało. Więc po kremacji powstały pewne relikwie, jakby resztki jego kości i tak dalej, które podzielono na 8 części, w takiej 8 i przekazano 8 różnym klanom, 8 różnym plemionom z różnych krajów. Więc każdy jakby przedstawiciel różnego kraju, w którym więc więc kto był Kapilavastu, Ajasatu, Madaga, Vaishali i tak dalej. Przedstawiciele tych różnych jakby miejsc, w którym nauczał Buddha, jakby otrzymali taką wazę z prochami, z relikwiami Buddy.
Więc każdy wziął tą wazę, przewiózł do swojego królestwa i wybudowali stupy, w których trzymali w których umieścili te wazy. Część prochu więc w 1998 roku archeolog odkrył ruiny właśnie klanu Siakia w Piprachała, w takim miejscu i tam odkryli taką wazę. W środku było sporo takich jakby części kości, a na wazie było napisane takim pismem króla Asioki, takie jak deskrypcje króli Asioki. Tam to było napisane, że to są relikwie Buddy ofiarowane Siakiom, aby mogli składać im ofiary, aby Siakiowie mogli składać im ofiary. Więc to było bardzo jasne, że w tej wazie znajdują się relikwie Buddy, więc ofiarowano je wtedy królowi Tajlandii. Nepal odkryto to w Nepalu, ale Nepal jakby nie przejmował się tym, Indie Nepalczycy nie chcieli przekazać to do Indii, ponieważ Indie były wtedy pod kontrolą indyjską, więc przekazali królowi Tajlandii, a król Tajlandii część z nich jakby przekazał, jakby umieścił w takiej tajlandzkiej świątyni buddyjskiej, która się znajduje w Japonii. Kakuodzan się nazywa ta Kakuodzan Nitaiji. To jest taka świątynia w Japonii, w której umieszczono te relikwie. Zaś samą wazę, w której były te relikwie, przekazano, teraz ona się znajduje w Kalkucie, w muzeum w Kalkucie. Więc w gruncie rzeczy w Tajlandii i Japonii znajdują się tylko część, jakby na pół część, te relikwie zostały podzielone i część z nich znajduje w Tajlandii, część w Japonii, zaś samej wazy jakby oni nie zatrzymali, waza jest teraz w muzeum w Kalkucie. Tak czy inaczej, wygląda na to, że ta historia o tym podzieleniu relikwie 8 na 8 części była prawdziwa i że faktycznie jedną z tych części otrzymali Siakiowie i te odnaleziono, ale inne królestwa również otrzymały takie wazy. W buddyzmie uważa się, że stupy za bardzo ważne, a to dlatego, że właśnie takie stupy, w takie budowle powstały, aby do przechowywania relikwii Buddy i dzięki temu ludzie mogli składać różne ofiary przed tymi stupami i gromadzić zasługę. I stąd jakby zrodziła się ta cała tradycja budowania stup. Więc na tym kończymy dzisiaj. Byłoby wspaniale, gdybym mógł rozwinąć ten temat życia Buddy, ale nie mamy już czasu. Najważniejsze jest to, żeby chodziło mi o przedstawienie jakby najważniejszych wydarzeń z życia Buddy, najważniejszych jego osiągnięć. Jest takie powiedzenie, że uczniowie powinni naśladować życie swoich nauczycieli. Więc my, jako uczniowie Buddy, powinniśmy patrzeć na życie Buddy jako na przykład do naśladowania. Wielcy mistrzowie przeszłości praktykowali podobnie i osiągnęli wspaniałe rezultaty. Więc my również powinniśmy starać się postępować w podobny sposób
by osiągnąć podobne rezultaty. Dzięki temu inaczej Buddy, jakby takie historie z życia naszych mistrzów i życia Buddy będą tylko takimi legendami, historyjkami, zapisanymi gdzieś w książkach, a to przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy rozpoznali życzliwość Buddy, jego pilność, jego miłość do uczniów, jego mądrość, jego intencje, jego motywacje, dlaczego dlaczego praktykował, dlaczego nauczał, dlaczego gromadził uczniów i tak dalej. Inaczej skończy się na tym, że będziemy tylko praktykować różne rytuały, różne zwyczaje buddyjskie, a zapomnimy o znaczeniu, zapomnimy skąd one się wzięły. Zapomnimy, jakie intencje im przyświecały ludziom, którzy tworzyli te zwyczaje i te tradycje. Powinniśmy się zastanawiać nad tym, dlaczego i jak one powstały. Więc to nie jest tak, że ktoś powiedział, ja właśnie się przebudziłem i teraz mam wam dużo do powiedzenia. To tak się nie stało. Trzeba pamiętać o tym, trzeba sobie o tym przypominać. Więc tylko na tyle. Więc powiedziałem tylko trochę o życiu Buddy, niedużo, ale w naszej tybetańskiej tradycji niewielu z nas studiuje życie Buddy. To jest dość zatrważające i rozczarowujące, że tak jest, ale niestety tak jest, więc i uważam, że to była bardzo dobra sposobność i bardzo cieszę się z tego, że chociaż tyle o życiu Buddy byliśmy w stanie sobie powiedzieć, przedstawić tutaj. To była osoba, która zaczęła nasze nauki, która była naszym pierwszym nauczycielem. Więc to wstyd, że tak mało o nim wiemy, że tak mało wiemy o jego życiu. Cieszę się, że powiedziałam chociaż tyle. Więc jutro mamy dzień wolny. Potem mamy jeszcze 2 dni nauk. Teraz czas na poświęcenie zasługi.